Iolo Williams ydw i, a dwi'n aelod o Ymddiriedolaeth bywydwyr lleol i fi. Dwi yma heddiw yn Aberogwen, diod i agor cuddfan newydd i Ymddiriedolaeth bywydwyr Gogledd Cymru. A dwi'n enyn i chi, plis, i ymuno efo'ch Ymddiriedolaeth lleol, achos maen nhw'n gwneud gwaith arbennig o dda. Maen nhw'n edrych ar ôl bywydwyr lleol sy'n bwysig i bobl lleol. Mae'r staff sy'n gweithio iddyn nhw'n bobl arbennig o dda, maen nhw'n wybodus, maen nhw'n llawn egni, maen nhw'n gweithio'n galad am chydig iawn o bres. A'r unig help maen nhw'n gael ydy pan mae pobl fel chi yn ymaelodi ac yn gadael pres iddyn nhw. Felly, please, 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 meddyliwch am fywyd gwyllt, ymunwch efo Ymddiriedolaeth Bywyd Gwyllt Gogledd Cymru.